Бегьулеб батанила, гьаракьги борхун бицейила. Цо чияс биччараб гьоялда кверги хъван, цоги чиясул квер босани, кӀиабилев чияс анкьго нухалъ чуризе кколищ квер? Гьанже хъублъи хӀакъикъаталда биччаралъун бугеб квер хъвараб мехалъ, гьасул квер анкьго нухалъ чуризе кколелъун букӀуна. Амма гьаб риччел бакъун хадув, цогиясда хъванани чуризе кколаро дос. Доб гьой я гьасул квер биччун букӀинчӀениги анкьго нухалъ чуризе кколеб букӀинчӀо. Риччел гьоркьоб букӀин ккола, пятно гӀайн тӀад букӀин. ГӀайн нахъе ина гьабун хадуса чуризе ккола анкьго нух, цо нуха ракьулъинги гьабун. ТӀаса пятно нахъе инегӀан, хъублъи риччел нахъе инегӀан чурараб жо цо нухлъун йикӀуна. Гьас цогиясул бачаралъун бугеб квер риччел гьоркьоб батичӀони дос чуризе ккеларо, батани чуризе ккела досги. Гьой хъван биччараб квер асул щай бачунел лъаларо эбги. Дов рахӀимагьуллагь, нижехъа дов ПашагӀ МухӀаммад вукӀун вуго ГӀасаса, ГӀабдурахӀман-хӀажиясулго мурид, амма вугониги ас чӀагӀ гьекъолеб букӀун буго, хӀалтӀизе кколелъул, хъизан-рукъалъ чи вукӀун. Цо нухалъ чӀагӀги гьекъон вугев чиясда вачӀун майиталъув данчӀун вуго какичурел бакӀалда устар. Асул квер босе вачӀун вуго, дида аскӀов къаге, дида аскӀов къаге, унтлъун тун ун вуго, дуца чӀагӀ гьекъон бугел жакъа абун. Гьанже квер хъублъараб мехалъ, чияда хъвачӀо лъикӀаб буго, амма нилъги ракӀ хъублъараб мехалъ, бацӀцӀалъиялда аскӀоб дагьаб рикӀкӀад чӀезе нилъее лъикӀаб буго. Я тавбу гьабун бацӀцӀине ккола нилъеца ракӀ, яги бацӀцӀадал чагӀи чорок гьаричӀого ракӀ, нилъеца ракӀ даб добегӀан тезе ккола. ДобегӀан теласе нилъер ракӀ гӀемер тавбу гьабун чуризе лъикӀаб буго, тавбу кьеги.